Abashuubuzi omu tauni kanso ya Kabale nibetombeitera abeebembezi ba munisiparite ya Kabale ahabw'obutafayo kucooka emiti ey'omu tauni ei barikugira ngu eyongyeserereize aha bushuma. Abashuubuzi aba nibagira ngu oihireho obushuma oburi omu tauni ngu beitu egyo miti ku erikukura munonga ekingiriza ebyapa byabo habura abaabaguraho. Mbwenu oku orikutamu emiti nka hati eri omuri Kabale aha highway ninga eri Kabale kuruga aha municipality kuza aha Bank of Uganda hariho ebiti bya ovacado, hariho ebikindo, hati kamera neingana n'ebikindo eingana na ovacado. Mbwenu eshaaha ku erikuhika omurabi ayeshereka aha kiti, eriisho rya kamera rikoma aha kiti ekyo kya ovacado ninga ekikindo. Ningamba ahari egi miti ey'omu tawuni ekuzire munonga yashakamba. Ku ndikuba ndi nk'aho mba nintaaha nangwa nk'amashanyarazi gaburira ahagati y'omuhanda ndikutaaha, oshanga nk'abashuma nibabaasa kukugwera bakwiheho nk'omutwe. Ninga mbihi nabwe nkaitwe abaine bizinesi haihi n'ogu mwanya gurimu emiti, n'enjoka neebaasa kurugamu eze nk'omu bizinesi yangye oshange yanteganisa nyowe na n'abakozi bangye. Kwonka hatiiya ebi nanka ebiti ebimuri ebi nibirungi omu tawuni nibigireebesa kurungi kwonka ekizibu hati ekibaireho bikuzire munonga bikuzire munonga byashakamba byakura nibishweka ebyapa by'amaduuka bishweka omuntu akiba ari omu duuka ninga omu supamaketi omuntu atareebe atareebe aheeri. Orikukurira eby'obuhangwa bw'ensi omuri Kabale Munisiparite Ahimbisibwe Alfred naagira ngu okubyara emiti ni gumwe aha miringo y'okuboneza etawuni ngu beitu nibaija kurabamu bakyendeeze ekuzire. Emiti ni kimwe aha ku turabaasa kuboneza etawuni ahabw'okuba ebi ebiti orareeba birarabya so biboneza etawuni. Kwonka okugira ngu bikuzire ekyo mpaho turaza kurabamu tubireebe. Ebi barateekateeka ngu bikuzire naitwe tubyasesinge, ebi turaashange bishemereire kukyendeera tubikyendeeze. N'ekyabuzima emiti eshemereire kuba turagitemera ninga shi turareeba ngu tiyakura kubi kwonka n'okugira ngu abantu baretenga emiti tituraza kugiiha mu tawuni ahakuba emiti turetengamu na mingi munonga ahakuba emiti egi eratuhwera omu kubaasa kuhitsya kurungi kandi n'okugira embeera nungi y'obwire. Ori omuhwezi wa Town Clerk ahabwa Kabale Municipality, Sande Eric yaahakanisa ebigambo by'abashuubuzi arikugira ngu Kanso nibenda kuhinguza ekiragiro ekya buri muntu kubyara omuti kureebeka ngu Kabale yoona yaabonera. Amazima ngu obundi egyo emiti ngu netanga kamera kureeba ahabw'okuba abapooriisi tibakakompureyiningyire ngu emiti ebatangire ahabw'okuba ezo cameras enyingi n'eza pooriisi. N'aha maju g'abantu hariho cameras kwonka nyowe omu ofiisi tinkahuriire omuntu naija ngu akompureyininge ngu abaire nayenda kureeba ekintu. Buri muntu aha duuka ye, aha bizinesi ye aine kuba aineho security light. Aga gashakwa Cosbert Amanya ahabwa Tayari West.